Hello guys, to aji moi mala buni khan la ghor te jai ase. Tahan la ghor te jaina visit kuribo. Apni khan ke dikhai dibo, Wokha la tour visit. Upor te jaina dikhai dibo apni khan ke. Moi la buni khan ki kura ase. Moi bi first time ase tahan la ghor kina hobo, moi jaina sabo. Aru apni khan ke dikhai dibo. Danger. Etu eman khuri kata para lagai na ase. Bhoi bi lage etu. Ena hilly area khan te ta. Sabi eman upor te ase. Eman mountain upor te uthi ase. Sasa. Etu ta sita eman niche ase. Over upor te ase etu. Sasa. Mountain ta climb kura nishina. Tired hoise. Na para hoise. Kina etu. Ba, ba, ba. Sabi etu rasta hi nai tate. Eman niche ase. Sabi. Wokha. Jaga ta sabi. Jaga ta sabi guys. Eman sundor ase. Eman hilly area. Berabole napare hoile. Jaga ta sundor ase de. Eman upor te uthise. Yate aru sida niche jaise koile manu toh moribo de. Bishi hoile sundor ase. Bishi dukh paise. Eneka dukh paise na. Aru sabi toh step aru kita charibo koisile, step aru start hoise. Naparibo yaar. Moi ke rukhiyo. Ghor te ena punchi ase, yate ase, ena kurina. Dara jabo. Eman upor te ase sabi. To etia moikhan cousin sis la ghor para ulai jaise. Etia cousin bo khan la ghor te jabo ekbar sabole. Sabi stairs khan, step khan. Eman upor te. Sab punchi ena rasta thakile kiman bhal na. Hoile bi ena bi nai. Aiya, aru enika upor te uthibo lagibo. Muru ta. Achi bi ase. Ena upor te uthile. Upai nai. Jabo. Birai birai na. Rosi banding na moike tanibo koise na tane. Ki kona? Napara hoise, birole. Dukh paise, moribole ase. Jaga toh eman sundor ase, hoile birabo napare. Ete world longest step moi uthi kena aha nishina lagi ase moike. Aru yate kote jabo? Bishi dukh pa ase. Aru jabo. Birabo visit kuribo. Thik paile bi. Apni khan ke dikhai dibo. Moi ekla kile dukh pabo, apni khan ke dukh pabole dibo. Sabi, video para sabi dukh pabi. Etia rasta sabi na, eman bhal ase. Ena olop thakisile eku nohoi na. Hoile bi, age te utha toh pura step thakise toh. Eman hilly area te na, direct utha la upor te. Toh ena hoise koile toh, moikhan toh napare. Etia la manu khan toh bishi strong ase de. Tahan toh. Moikhan Dimapur te thaka manu khan khali body gym, moikhan body gym te jabo, gym te jabo koina. Etia la manu khan na gym te jabole nalage toh. Kile mane jane guys, tahan step te uthe. Eman hard working kore, toh gym jabole nalage de. Manu khan toh. Moi la bi six pack ula ase naki? Are, tel khai na mangso, gauri la mangso khai na kot six pack bi nolabo naki? Moi la toh. To guys, moi etia jai ase Mutu la ghor te, sorry, I mean, moi la cousin la ghor te. To, tate dikhai dibo apni khan ke. Kote phale jai? Kote? Finally guys, moi ahi kena punchise cousin la ghor te. Tai nimite toh, eni 1 hour, eni 30 minutes koi, tai nimite 1 hour nohole 30 minutes hobo. Moi nimite din bhor bira nishina lagise. Napare birole. Guys, to etu ase moi la cousin la ghor. Etia upor te hala, aro moi etia aro jabo, olop rest kurina na. Niche te eku nai, easy hobo naki moi etia purr jabo. Are, Yate to upor te uthibole to moi nimite pokor te na rocket thalibo lage. Etu sai kena puchibo moi. To sai thaki aro update di thakibo. To guys, moi la vlog tu yate khotom kuri dibo. Aro update ahi thakibo, moi la cousin la program bi aro bachi kena ase. Tai la post marriage khan ase, aro moi Dimapur te jai kena bi aro vlogging khan ahi thakibo, yate bi ahi thakibo, etu Wokha town tu koisile. Moi chutu yate jonom hoise to. Yate moikhan bishi khili thaka la area ase, etu khan Wokha na. To iman sal piche te aha karne moi to bishi bhal lagise. Aro ahi thakibo moi time time te, aro vlogging khan yate la bi aro di thakibo. Moi la vlogging khan moi la YouTube khan, Instagram khan te apni khan follow kuri dibi, like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aro comment kuribi, etu video te hoilebi, purana moi la video khan te bi kiba mistake thakisile moi ke comment kurina koi dibi. To tate moi etu khan sai kena moi la improve kuri nimite na, moi la video khan improve kuribo moi. Aro ena nishina apni khan support di thakibi. Moi la 1K subscriber hoise da. Bishi thank you ase apni khan. Ena kurina moi ke support di thakibi. Aro vlogging khan ahi thakibo. To aji nimite imani ase. Thank you.